Goden Owent aula. Mie freit daut sea, daut jie sent aula jekomen. Wie wisten, 8 Moonat trigj wist wie nich, woo wie dit wudden doonen met aules waut es jeworden. Un oba Gott es groot un Gott es goot un hee haft dit jeplaunt un nu sent wie hia. Soo, mie freit daut sea, daut jie haben de Entscheidunk jemoakt, daut jie haben oppjesient un jie sent jekomen. Un wie weeten, dit woat een sea, sea scheena Owent sennen. Okay, soo, ekj hop, jie haben junt een Buddel Wota jeholt un een Chocolate. Daut junt gaunz maklich moaken, wiels dit woat een scheena Owent sennen. Un wie wellen dit bloos sea toop enjoyen. Wie haben nu 2 Stunden toop. Un wie wellen dit sea toop enjoyen. Soo, wan jie opp eemol de washroom fält, wie woaren nich een Break haben, een washroom break, oba wan jie opp eemol de washroom fält tweschen aun, jie kjennen junt, jie motten doa rut gonen, derch jane Däa, un dan doa rom gonen. Opp de rajchte Sied es eene washroom, un dan opp de linkje Sied, doa sent Trappen, jie kjennen doa nopp gonen, un dan doa opp de linkje Sied sent de Frues washroom. Soo, wan jie daut fälen, jie kjennen wellich gonen brucken un dan trigjkomen. Soo, dise latste 8 Moonat sent een bät schwoa jewast, nich? Ekj jleew, daut sent eene schwoare 8 Moonat jewast fa aule ons. En wesse Wäaj. Doa sent some goode Tieden jewast un some schlajchte Tieden. Doa sent Tieden jewast, wua wie nich weeten, nä, waut es de Woarheit, woo sell wie läwen. Daut es gaunz aundasch jewast aus waut wie sent jewant. Un daut es sea leicht, daut wie feelen ons bedrekjt un onmootich, wan wie nich weeten, waut wie haben. Besondasch, wan wie auleen sent fa eene lange Tiet. Un mie spieet sikj soo en dise latste Tiet, daut es soo leicht, om lang auleen sennen. Un daut wie nich besondasch met aundre Christen toop sent. Un soo, doa sent een poa Dinja, waut ekj nu hab jelieet en dise Tiet. Un ekj well dit bloos metdeelen met junt. Soo, een Dinkj, waut ekj hab jelieet, wan wie nich Jesus haben, dan sent wie veloaren. Wie sent dan, wie weeten nich, wua han. Wan wie nich Jesus haben, dan haben wie nuscht. Daut näakjste Dinkj, wan wie nich Jemeenschoft haben met aundre Christen, dan woa wie sea leicht onmootich. Un wan wie nich weeten, waut de Woarheit es, dan woa wie sea leicht meed. Wie sent dan wajchjepust met de Wint. Un daut spieet sikj soo, daut es sea windich jewast en de latste 8 Moonat, nich? Daut de Wint kjemt. Un wan wie nich Jesus haben un wan wie nich daut Jemeenschoft haben met aundre Christen un wan wie nich mea weeten, waut de Woarheit es, dan sent wie onsecha un wie weeten nich, dan woa wie meed. Soo, ons Flyer, jie haben veleicht aule de Flyer jeseenen, doa bowen sajcht daut: "Hool faust aun Jesus." En Hebräa 10, Varsch 24 bat 25 sent de Schreftstäd, es doa bowen jeschräwen. Soo, ekj well daut läsen fa ons vondoag. Soo, daut sajcht: "Well wie toophoolen, aus ons unjarenaunda aunspornen, un goode Woakjen Leew to bewiesen. Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich, oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen." Soo, dit es wuarom wie hia sent vondoag Owent. Wie sent hia, om ons halpen denkjen aun waut de Woarheit es, un daut kjenn wie finjen en Gott sien Wuat. Un wie wellen ons Moot toospräakjen. Wie wellen hia wajchfoaren lota un wie wellen mootich feelen, daut wie wellen stoakj bliewen en ons Gloowen. Un daut bediet nich, wua de Wint blost, daut wie kjennen stoakj bliewen. Un wie wellen eene Entscheidunk moaken. En disen Owent, doa woaren wesse Dinja sennen, jie woaren seenen, daut wie woaren sinjen, un doa woat een Drama sennen, un Mary woat een bät to ons räden. Un derch disen Owent, wie wellen eene Entscheidunk moaken, daut wie wellen fausthoolen aun Jesus. Un von doa kjenn wie stoakj bliewen en ons Gloowen. Soo, wie wellen dan opmoaken met Jebäd. Un dan kjenn wie een poa Leeda sinjen. Herr Jesus, ekj dank die fa dise Tiet. Ekj dank die, daut du hast ons dise Tiet toop jejäft. Soo aus Frues, wie kjennen hia toop sennen, wie kjennen mootich sennen. Un ekj dank die uk fa waut du woascht doonen. Ekj bäd, daut aules waut hia woat sennen vondoag, daut dit woat die Ea brinjen. Un ekj bäd, daut wie woaren hia lota, wan wie no Hus foaren, daut wie woaren kjennen just mootich sennen un daut wie woaren kjennen jescheiden, daut du best ons Herr un wie kjennen stoakj sennen en die. Un dankscheen fa dise Tiet. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, Frues, stot aula opp un dan woa wie sinjen. Jrata aus aul miene Trubbels, jrata aus aul miene Angst, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Froagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Sorjen, jrata aus aul miene Noot, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Ploagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul mien Rikjdom, jrata aus aul miene Fiend, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul de Deew sent, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Sorjen, jrata aus aul miene Noot, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Ploagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Wee, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Ekj frei mie, daut wie soon grooten Gott haben. Daut es äwa COVID-19, daut es äwa aules. Daut es jrata aus aule Wee. Daut näakjste Leet, waut wie sinjen, Doa es Krauft en daut Bloot. Onen daut Bloot kjenn wie, sent wie nuscht, soo aus wie aul hieeden. Un woa wie lud metsinjen aula, un woa wie Henj klautschen, wäa emma well. Woascht du von aul diene Sinden schauft frie, doa es Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. De Siech äwa Sind, dee es doa fa die. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Woascht du von aul diene Lieden schauft loos, doa es Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. De Reinjunk von Sind es opp Golgatha bloos. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Woascht du gaunz witt sennen un witta aus Schnee, doa es Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. Daut reinicht von Sinden un nemt aul dien Wee. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Judus leef haft, doo ekj gonen. Ekj brinj Sinden, waut mie bedrekjt. Komm un heil mie, komm, vejeff mie, Har, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz reed, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Wota, Läw un Heilunk, Launt met Frieheit, fa dee, waut dee, ekj doo gonen, Jnod es leef, Har, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz reed, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Jnod es leef, komm, finj Läwen en Jesus. Hee deit roopen, hee deit luren, Jesus well die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz reed, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Jnod aula. Gott es soo goot, nich? Oh, daut sitt bloos soo schmock, soone Häad Frues aus sent rutjekomen. Daut es bloos soo wieetvoll, daut wie kjennen disen Owent haben. Jo, un ekj frei mie, daut ekj hia kaun Poat aun haben, daut ekj kaun bät metdeelen, woo Gott mie en mien Läwen jefieet haft. Ekj sie soo dankboa, daut ekj kaun metsharen, wäa ekj vondoag sie derch Jesus. Ekj sie Anna Fehr, väle von junt woaren mie veleicht nich kjanen. Ekj sie Anna Fehr un wie sent nu meist 3 Joa hia en Kanada. Wie kjeemen von Bolivia häa. Un Gott haft ons sea jesäajent un hee haft ons uk met eene feine Famielje jesäajent. Twee von dise strome Mejales, waut hia bowen sinjen doonen, daut sent twee von miene Dajchta. Sent sea brow. Un jo, ekj sie en Bolivia oppjewossen un ekj wia 2 Joa, aus miene Elren mol no Bolivia trocken. Soo, un ekj woss nich en een christeljet Heim opp. Miene Elren wieren nich Christen. Un mien Voda, daut wia een Drinkja. Ekj kjand dän nich aundasch aus hee drunk emma, bat ekj mie befried. Un miene Mame, dee wia emma sea trurich, sea väl, daut see wudd roaren. Un see wenscht sikj emma to stoawen. See wenscht emma, see läwd nich. Un see haft uk foaken jesajcht, see wudd opp eemol wajchrannen un kjeena wudd weeten, wua see wia. Un daut jeef mie emma sea Onsechaheit un daut jeef mie bloos emma eene groote Angst. Ekj duad emma aun miene Mame, wan ekj wudd sennen, mol wua bie eene aundre Lied wudd sennen, ekj haud emma mien Kopp tus bie miene Mame, waut dee tus sennen, wan ekj wudd no Hus komen, ooda waut opp eemol wajchjerant sennen. Un ekj bekjikj mie emma aundre Heima. Ekj sehn mie sea no een Heim, wua daut wudd scheen gonen un wua ekj wudd Frieheit haben un wua ekj wudd kjennen Sechaheit feelen. Ekj kjikj emma woo aundre Kjinja daut jinkj. Un ekj hab mie väl emma onse Nobasch beobacht. Onse Nobasch äwa de Gauss beobacht ekj emma. Un mie sach emma soo, dee äare Kjinja, dee wudd daut scheen gonen. Un mie sach emma soo, dee Lied, dee jinkj daut scheen. Un daut wia fa mie bloos soon schwoaret. Ekj wia emma bedrekjt un emma trurich. Un aus ekj 16 Joa oolt wia, dan haud ekj een Boyfriend. Un ekj docht soo, okay, nu woat mien Läwen aunfangen scheen to gonen. Nu, ekj sach Hopninj, ekj docht, okay, ekj woa mie befrieen un dan woat et aunfangen scheen to gonen, aule Trubbels woaren jeleest sennen. Un daut wia oba nich soo. Aus ekj 17 Joa wia, dan befried ekj mie. Un ekj wort doa bie de Ooltkolonia bie Jemeent. Ekj neem mien Läwen sea iernst. Ekj neem daut sea iernst, daut ekj wudd, ekj kjamft bloos soo sea, ekj wull een feinet Eheläwen haben. Un mie sull daut scheena gonen aus miene Elren. Un ekj docht, soo, doatoo wull ekj aul miene Sinden bie dän Eltesten bekjanen. Un ekj wull bloos aules doonen, waut dee wullen haben. Un ekj deed daut soo. To deeselwje Tiet, ekj feeld bloos soone ladje Städ en mien Hoat. Ekj feeld daut, doa fält noch waut. Un ons Läwen, daut jinkj wieda. Un aus ekj 18 Joa wia, hauden wie ons ieeschtet Baby. Dan fungen wie met eene Famielje aun. Wie wonden noch bie de Schwieaelren tus. Un daut jinkj bloos nich scheen. De Schwiamame, dee saut tweschen ons Eheläwen un haft bloos väl Schwierichkjeiten en ons Läwen aunjerieet. Un mien Maun foll uk en Drinkjen nenn. Un ekj docht bloos soo, oh Maun, nu es mien Läwen bloos daut selwje, waut miene Elren emma hauden. Un ekj wia sea bedrekjt. Un hee wia en Mexiko oppjewossen. Hee wull emma trigj no Mexiko. Hee feeld sikj en Bolivien nich tus. Hee wull nich doa bie de Jesazen. Un ekj haud am daut uk mol vesproaken, aus wie bie Jemeent wieren, daut ekj wudd daut doonen, no Mexiko trakjen. Un aus wie ieescht doa bie de Elren tus wonen deeden, dan räd mien Schwiavoda soo sea strenj to mie. Hee säd, wäajens mien Maun jrods wia soo mol de Wajch jetrocken, wäajens dee jinkj soo wiet met de Welt met un wia bloos soo oajch, woo dee jeläft haud. Un nu wudd ekj dan noch met dän daut doonen mettrakjen, dee enjst mie soo sea aun. Un ekj kjeem bloos gaunz opp miene Schwieaelren äare Sied to stonen. Ekj docht soo, nope, ekj woa bloos jäajen mienen Maun sennen, ekj woa daut nich doonen. Un to deeselwje Tiet feeld ekj uk soo onsecha, wäajens hee drunk un hee jinkj uk schwoare Tieden derch. Bat wie ieescht vea Kjinja hauden, bat soo väl Joaren haud ekj emma jäajen dän jegonen. Un ekj deed daut bloos nie nich. Un wie veluaren aul ons Hab un Goot, daut wäajens hee wia meist, wan hee wudd von Hoff jefoaren sennen, dan wist ekj, daut uk dee wudd besopen no Hus komen. Un wie veluaren rein aules. Un dan leet ekj loos. Dan docht ekj soo, okay, ekj woa mol entscheiden, waut mien Maun well, wäajens ekj sach, daut aules wia twei jebroaken. Oba wie wieren noch emma nich Christen. Un no de Kjoakj foaren, ekj wull emma no de Kjoakj foaren, ekj wull een feina Mensch sennen. Un ekj wull daut soo doonen aus dee aula wullen. Un hee wull nich no de Kjoakj. Mie jeef daut nies, wan dee wudd sennen to Owentmol jefoaren, dan wia wie beid en de Kjoakj. Un yes, wie trocken no Mexiko, hauden vea Kjinja, met daut fefte wia ekj schwanga, un wie hauden sess nuscht aus onse Tauschen met Kjleeda. Wie hauden nich een Hus em Verhop, wiels miene Onkel un Taunte hauden jesajcht, see wudden doa waut renten fa ons. Un daut es wua wie dan nentrocken un wie jinjen opp Hauntoabeit. Un mien Maun, dee hieed soo bie Sach dolla opp met drinkjen, wäajens hee wia von siene Frind losjekomen un wist, daut hee must enstonen fa de Famielje. Un dan prachad hee mie emma, wie wullen doa mol no de Kjleenmensche Kjoakj foaren. Wie wullen doa no de Kjoakj foaren. Un ekj deed daut never, ekj docht soo, nope. Ekj well de feina Mensch sennen, waut ekj noch emma jewast sie. Ekj well aun aules fausthoolen. Un hee fua doabie aun no eene aundre Kjoakj un ekj road mie soo noch meist doot un ekj wia bloos soo doll un soo jäajen aun un wudd emma jekjikjt haben, woo kunn ekj mie nu aufrajchten un doafäa daut du best enne Kjoakj jefoaren, waut kunn ekj nu jäajen die doonen, daut es woo miene Enstalunk dan wia. Un to deeselwje Tiet docht ekj soo, ekj wia een sea feina Mensch. Ekj haud kjeene Sind. Un doa kjeem een Dach, dan jankad een trigj no Bolivia. Un wie hauden daut jehieet, daut dee Menschen trocken ut de Kolonie rut, no daut, doa stunt eene fresche Kjoakj opp. Un ekj docht bloos soo, Maun, nu saul ekj noch trigj no Bolivia un dan doa noch mank aule Jeschwista un dee woaren ons aula meiden un wie sellen, un dee wellen ruttrakjen. Un daut säd mie. Un dee haud daut emma soo, wan dee waut, dee haft daut soo, wan dee waut jesajcht haft, daut brukt siene Tiet, oba dee fieet daut derch. Un doa kjeem bloos de Dach, wie pakten wada opp un trocken trigj no Bolivia. Un daut kjeem uk soo rom, daut wie musten doa ieescht enne Kolonie nenntrakjen, wiels wie hauden doa nich een Hus. Oba dee funk aun doa aum Highway to buen. Un ekj sach daut bloos, daut jeit wieda. Un ekj wia noch emma jäajen dän. Ekj docht soo, nope, daut Hus waut du bust, daut es fa die. Un daut haud ekj dän väl jesajcht. Ekj säd emma, daut bust du fa die. Ekj woa doa nich nenntrakjen. Dee wia rein emma stell un schauft bloos wieda. Un ekj huck doa enne Kolonie met onse Famielje un hee schauft meist emma aum Highway un bud Hus. Un de ooltkolonische Prädjasch, dee wieren uk poa mol de Wäakj bie ons un räden uk wada. Ekj sull daut nich doonen. Ekj sull ea mienen Maun veloten un dän loten trakjen, aus daut ekj wudd mettrakjen. Wort opp eemol een Dach, dan säden dee to mie, wie woaren hia een Hus buen fa die un wie woaren fa die sorjen. Un somehow woo oajad mie daut grulich soo, daut dee ons daut to mie säden, daut dee, un dan docht ekj soo, dee wellen ea han, daut ekj saul von mienen Maun veloten, aus daut ekj saul, un daut ekj saul hia bliewen. Dan docht ekj soo, een Dinkj woa ekj vespräakjen, ekj woa mettrakjen, oba ekj woa nuscht metmoaken. Daut haud ekj dan aul en mienen Kopp kloa, oba ekj wia too stolt, om am daut rut to sajen. Ekj wia dan noch aulawäajen, wua ekj kunn, bloos jäajen aun. Jäajen aun un saj dän too. Un doa kjeem de Dach, wie looden aule Sachen opp un trocken rut. Un dan docht ekj soo, okay, hee haud nervös no de Kjoakj wult, wua ekj ea haud, wia no de Kjoakj jefoaren, nu wudd ekj mie aufrajchten, ekj wudd doa nervös no de Kjoakj foaren. Nu kunn hee auleen no de Kjoakj foaren. Un dee wia gaunz jeloten, dee haft mie nervös jeprachat, wie wullen no de Kjoakj foaren. Un mie wort daut soo oolt tus. Ekj wist, wie wieren je meist nich mea aun, wan hee Sindach ooda wan hee Woakjdach wia, wie fuaren nich no de Kjoakj. Opp eemol dan fruach ekj, well wie mol no de Kjoakj foaren? Ekj docht soo, okay, ekj woa dan bloos nich bäden un ekj woa nich Amen sajen to daut, ekj well bloos sennen, oba ekj well mol Menschen seenen. Okay, jo, hee wia gaunz wellich, wie fuaren no de Kjoakj. Oh my goodness, dee wieren aula soo schaftich un dee wieren aula soo, daut wia bloos, ekj feeld bloos leef, waut ekj nervös jefeelt haud. Daut wia bloos. Un näakjsten Sindach, ekj haud kjeen Hoaten toom sajen, wie wullen nich no de Kjoakj foaren. Ekj docht aulsoo, fang du aun, froag du, aus wie no de Kjoakj foaren. Ekj wia meist too stolt, toom wada froagen. Oba wie hauden dan noch kjeen Foatich, wie musten ons han wäm froagen, aus wie wua met kunnen. Un hee fruach mie goanich. Hee wia gaunz jeduldich un fruach ekj wada, well wie no de Kjoakj foaren? Daut jinkj väaje Sindach goanich schlajcht, nä? Oh, yes, well wie no de Kjoakj foaren. Un hee fruach, aus wie met kunnen. Un soo start wie aun start. Wie fuaren no de Kjoakj un opp eemol dan funk ekj aun, opptohorchen. Un de Prädja, dee räd bloos emma von mien Hoat. Oh my goodness, aules waut en mien Hoat stuak von daut prädicht hee. Un dee wia, un dan haud ekj foaken fa mie jedocht, dee wieren jene Wäakj äwa nich bie ons, woo weet dee krakjt, woo mie daut jeit? Woo weet dee, waut ekj aules en mien Hoat haud? Ekj docht, ekj wia aula vestoaken. Un daut wia nich, dee räd bloos von mien Hoat un emma wada un ekj wort soo bedrekjt un ekj wist mie bloos opp eemol een Dach, ekj wist mie bloos nich mea Rot met mie selfst, ekj wist bloos, ekj sie een Sinda un ekj sie een, un ekj haud soon grootet Ekj en mie. Daut gaunz schwoaste, waut mie foll, daut wia, daut ekj emma jedocht haud, ekj wia soon sea feina Mensch. Un ekj haud kjeene Fäla un daut daut aula nuscht jeholpen haud. Miene Kjleeda un mien fein sennen un mien no de Kjoakj foaren un mien roaren un mien waut emma ekj jedonen haud. en mien Läwen, daut wia aula nuscht. Daut haft mie soo schwoa jefollen. Un doa hab ekj lang jäajen jefajcht. No, doa es noch wua waut Goodet. Oba opp eemol een Dach Gott mie daut wees, du hast nuscht. Daut es auleen derch mie. Wua ekj toopbräakjen deed, daut woa ekj kjeenmol vejäten. Ekj haud lang jestruggelt un ekj haud uk een Brooda, waut sea schwoare Tieden derchjinkj. Un to deeselwje Tiet, mie deed daut emma sea leet om am. Un ekj druach emma grootet Metleet met am. Un oba eemol een Dach, dee wia bie ons oppem Hoff un dee wia soo aun de Enj un dee wia soo gaunz en Drugs. Un daut, ekj haud emma Angst, to deeselwje Tiet, ekj haud daut schwoa met mien Hoat, oba ekj haud daut uk emma schwoa met däm, wiels ekj wull niemols de Norecht hieren, daut dee wia opp eemol wua, dee wudd opp eemol wua doot sennen. Wan ekj nich em Gloowen wia, oba ekj bäd emma, ekj weet daut bloos noch krakjt, waut ekj emma to Gott säd: Ekj well am nich doot em Soakj seenen, soon Läwen aus dee fieet. Un ekj wull dän emma halpen, wua emma ekj kunn. Un dit wia uk eene Nacht, wua dee bie ons wia un wua dee bloos soone schwoare Tiet wia. Un miene Elren wieren uk doa. Wie hauden ons doa aul jeholt un wisten ons bloos nich Rot met dän, wiels hee wia bloos soo gaunz met dän Soton toop un proowd ons to enjsten, proowd ons to dreiwen, proowd bloos sea domme Dinja en ons Läwen to doonen. Un ekj wist krakjt, waut ekj to doonen haud, daut ekj mie must no Jesus dreien. Un wie vesochten met onse ieejne Krauft dän to halpen, wie wullen dän em Zentrum fieren. Daut späad sikj aula soo, daut wudd nich schaufen. Mien Voda wia uk doa un dee wort soo doll äwa dän un daut jinkj bloos aula soo schwierich too. Oba ekj opp eemol to miene Mame säd: Wie motten ieescht mol em Jebäd gonen. Wie motten ieescht mol Gott fa Help froagen. Un daut wia daut ieeschte Mol, wua ekj mie hankjneed un wua ekj utschrieech no Gott. Ekj woa kjeenmol vejäten, daut wia een Donnadach to Friedach de Nacht, Klock 1 de Nacht. Un ekj wia daut selfst nich enjeworden, woo lud ekj jeworden wia. Ekj haud utjeschräajen no Gott, daut hee sull mie Sind vejäwen un hee sull mie halpen un wie wullen am halpen. Un aus ekj von miene Kjneeen oppstunt, ekj docht bloos soo: Oh, es daut zemorjes jeworden. Daut wia aula soo dach un ekj wia bloos, daut wia bloos soo aus wan ekj, aules wia wajchjeschält un ekj docht bloos soo: Oh, wua es mien Brooda? Ooda waut wia? Un ekj jinkj bloos trigj no am un hee saut doa en eene Akj. Un mien Voda haud am aul de Henj met Tape toopjetapet, toom, wie wullen, mien Voda haud dän, meent, see wullen dän binjen un dän wajchfieren. Ekj säd to mien Voda: Doo de Tape doa loos, wie wellen daut aundasch, dee saul daut selfst bejoagen. Un dan säd mien Brooda to mie: Daut, waut du doa bäden deetst, daut es nuscht. Ekj säd: Jo, daut es waut, ekj weet krakjt, waut aules aunjegonen es. Ekj sie een Kjint Gottes. Un Gott woat vondoag Wunda doonen. Un miene Elren wieren doa, dee hieeden mien Jebäd, dee haben krakjt jehieet un jeseenen, woo ekj mie bekjieet hab. Un daut es mie emma soone groote Freid. Un jo, un de Nacht jinkj wieda un wie fieeden am wajch, oba Gott wees mie daut sea kloa, wan hee noch soon groota Sinda wia, oba ekj wia schuldich, am om Vejäwunk to froagen. Ekj haud mie sea uk veschuldicht jäajen am un wie stalden aules trajcht. Un doa hinja, Gott haft bloos soone groote Wunda jedonen, wie fieeden dän wajch un aules haft bloos soo fein ut. Un daut wia bloos, ekj lieed Gott, daut es fuaz hinja miene Bekjierunk wees Gott mie, waut hee von mie wull haben. Oba de Tiet bleef nich soo. Doa kjeem ne Tiet, ekj haud emma sea kloa, bekjieet wia ekj, oba doa kjeem ne Tiet, wua ekj daut bloos opp eemol enwort, ekj deed Dinja, waut ekj nich sull doonen. Ekj wia emma sea jeploagt met Wut. Ekj haud emma sea leicht ne groote Wut un mea Dinja. Un ekj jinkj soo ne Enttäuschung derch. Ekj docht soo, okay, ekj haud mie bekjieet un wuarom, ekj haud emma soo jedocht, wan een Mensch sikj bekjieet haud, dan wia aules wajch, dan wieren de Trubbels aula wajch. Mie, ekj struggled, ekj docht soo, wuarom go ekj dit nu noch emma derch? Dit es nich waut een Christ deit. Un ekj wia sea jehurt worden von wesse Menschen, daut deed mie sea dol brinjen. Un even uk von miene Elren, dee wieren sea jäajen mie, miene Jeschwista wieren aula jäajen mie, wäajens ekj een Christ wia, dee mie emma sea to nuscht. Un irjentwoo, ekj kunn daut bloos nich mea handlen. Un ekj hab väl jestruggelt. Un doa hinja uk väl emma, daut ekj säd emma to Gott, ekj weet daut, daut ekj sie een Kjint Gottes, oba ekj weet daut uk, wan du woascht wada komen, ekj sie nich reed. Wäajens ekj feel bloos emma Dinja un ekj wia nich soo sea met de Bibel bekaunt. Mie späad sikj soo, irjentwoo wia mie de Freid wajchjegonen toom Bibel läsen un toom bäden. Ekj wia gaunz dol jekomen. Ekj docht bloos, een Christ sennen es bloos goanich mäajlich. Ekj haud oppjejäft. Un mien Maun, dee wort meed. Un miene Famielje, dee worden meed met mie. Oba opp eemol een Dach wia doa, un wie wieren hia no een Women's Encounter. Un Frues loden mie sea en to daut. Un ekj docht bloos, nope, ekj woa daut nich doonen. Ekj hab oppjejäft un ekj well bloos goanich. Un emma wada bloos, dee rood mie too un lood mie en un ekj haud bloos kloa, nope. Oba dän latsten Owent, dan säd mien Maun to mie, du saust uk foaren un ekj meen daut soo un mie es daut gaunz en Oajen, aus du deist. Du saust die vereiwen un ekj well mie uk vereiwen. Ekj wia soo doll, ekj docht, okay, wan du mie west loos sennen, ekj woa metfoaren, oba ekj woa nich mea trigjkomen. Ekj docht soo, jo, ekj muak mie reed un ekj fua met un ekj fua enne Wut met. Ekj docht soo, Tausch Kjleeda hab ekj met, trigj bruck ekj nich. Un dän ieeschten Dach, aus ekj doa wia, ekj wia soo ieejenkoppich un soo stiekoppich. Ekj kunn dän Stool, dän witten Plastikstool noch krakjt seenen, wua ekj bowen saut. Ekj saut doa un ekj docht soo, bieejen woa ekj mie nich. Ekj haud eemol jedonen, ekj woa nich noch eemol. Un de tweede Dach kjeem, doa wia soone Jebädstiet un soo väl, doa wia daut wada krakjt soo, dee räden bloos krakjt von mien Hoat un en mie jinkj bloos wada soon Feit aun. De Heilje Jeist, dee trock un de Fient, dee säd, doo nich, daut halpt enne weinich. Un wan du noch woascht ver dän Dach komen met waut die aules passieet es, Menschen woaren sikj meist doot wundren, doo bloos nich. Sie stell un bliew hia. Un de tweede Dach, dee jinkj derch. Un ekj stunt nich mol opp, wan dee stunt toom bäden, ekj bleef sitten. Ekj bleef sitten. Un opp eemol wia daut soo aus wan Gott mie bloos, Jesus bloos mie siene Henj wees. Un ekj kunn krakjt seenen, woo siene Näajel wieren derch de Henj jeschloagen. Un ekj kjrieech gaunz kloa eene Stemm aun, waut säd to mie, dit es waut ekj fa die jedonen hab, waut west du fa mie doonen? Dan bruak ekj toop. Dan bruak ekj toop un ekj bekjand fresch un ekj stunt opp, muak mie fresch opp. Un opp dänselwjen Tiet, ekj jinkj nopp un fruach fa Jebäd, wäajens wie wieren opp een Dokta jewast, ekj wia deep en Nervenpellen, ekj wia en Betäubungspellen, meist krakjt de strenjste Betäubungspellen, waut et jeef. Dee brukt ekj wäajens, un dee brukt ekj twee un dree een Dach, wäajens ekj wist mie bloos goanich Rot met mien Kopp. Un ekj wia bloos, un ekj wort jeheelt. Von dän Dach aun, ekj brukt kjeene Betäubungspellen mea aunnämen, ekj durf kjeene Nervenpellen mea aunnämen, ekj wia jeheelt un ekj wia bloos frie. Un dan hab ekj mie jesäajent, nu, wan ekj ieescht mol no Hus kunn. Ekj hab mie soo jebangt no mienen Maun, Maun, oba ekj docht soo, mie diat et bloos meist too lang, bat ekj dän wada woa seenen kjennen. Un aus wie ons troffen, ekj woa junt sajen, ekj haud jeendat. Mien Maun haud nich jeendat, wäajen dee wia tus, oba ekj haud jeendat. Un daut sach soo, dee haud Hus rein jemoakt tus, soo sach daut. Wie hauden aules witte Wenj. Un daut sach soo, dee haud sikj mol aul daut Schmolz aufjebut. Daut wia bloos soo scheen. Un aus wie nenkjeemen, mien Maun kjeem mie dan oppikjen, aus wie dan ieescht nenkjeemen, hee road un kjikjt onse Famielje aun, säd: "Wie haben wada eene niee Mame." Un daut wia bloos, ekj hab kjeene Wieed om daut uttospräakjen, woo scheen daut wia. Un Sindach, aus wie enne Kjoakj kjeemen, dan docht ekj soo: "Oh my goodness, hab ekj Kjoakj rein jemoakt?" Doa wia nuscht veendat, daut wia bloos mien Hoat. Mien Hoat wia rein jewoschen un de Menschen wieren aula soo frintlich, de Frues wieren aula soo frintlich. Un doa wia bloos, mien Hoat haud jeendat, Jesus haud mie rein jewoschen. Un jo, ekj sie emma soo dankboa, daut lota, dan kunn ekj daut aula bäta vestonen, wuarom ekj de Tiet wia derchjegonen. Nu, wan ekj met Frues räden doo un dee gonen soone Tiet es dit derch, mie deit daut soo leet om dee, wiels ekj sie uk bie jewast. Oba wan hia vondoag irjentwäa es, wäa soone Tiet derchjeit un wäa sikj soo feelt, aules halpt nich un aules haft nich een Senn. Daut haft aula een Senn un Gott haft een Plon fa junt un dee haft fa ons aula een Plon. Un doa es Hopninj un doa es Rot. Wie motten ons bieejen un no am komen. Jo, välmol dankscheen. Well, es daut nich wundaboa, woo Gott kaun een Mensch endren? Ekj horcht no daut un ekj kunn bloos hieren, woo Gott kaun äa Hoat endren, oba nich bloos äa Hoat, oba uk äa Läwen, äa Famielje. Un ekj kjan Anna nu, ekj kjand äa nich dan, Joaren trigj, oba soo aus ekj äa nu kjan, see es soo jeduldich un see haft soo väl Leew un Jnod fa Menschen un daut es soo väl, waut de Jeist haft jedonen en äa. Un ekj kaun seenen, daut es nich äa, daut es Jesus, waut haft äa jeendat. Un ekj pries Gott fa daut. Un uk en de Famielje, en de Kjinja, un woo Gott en de Famielje schaufen deit. Soo, Gott es soo, soo goot. Soo, next hab wie een Drama-Team. See haben sea jeeeft. Un ekj jleew, dee woaren eene scheene Tiet haben fa ons hia. Un ekj well bloos haben, jie sellen een bät metdenkjen. See woaren een bät een Drama doonen. Doa woaren twee Sestren sennen, waut sikj sea strieden. Un dee fälen Help. Daut sent twee Sestren. Soo, un see woaren Help finjen en eene besondre Städ. Soo, doot bloos een bät metspälen un doot june Jedanken een bät nenloten un doot bloos een bät met, dan woa jie kjennen seenen, waut see wellen doonen. Soo. Oba Mejalen, waut jeft daut hia? Sent jie nich groote Mejalen? Kjenn jie bloos nich foadich woaren? Dit deit mie bloos oba soo baussen. Doa mott doch waut Nutzboaret. Jie kjennen utnämen, jie kjennen häkjlen, jie kjennen mie enne Kjäakj halpen, oba hia mol opp met strieden. Okay. Oba Mejal, du motst schmock sennen. Mam säd, wie sellen schmock sennen. Mea noch mol. Emma mott sie, lot du mie mol. Lot du mol wieda. Come on, like, Von goot äwanämen. Okay, ekj well bloos TV watchen. Lot mie bloos mol Tochta, ekj kaun TV kjikjen. Ekj well daut ieescht. Nä, ekj well mol kjikjen, aus Trump noch mol woat jewennen ooda nich. Like, dise wia lies. Nä, news is important. Dee buen Hoop, ekj hia dee wieren wada toop. Waut emma, du weetst uk nich, waut du weetst. Nu hab ekj foadich. Met dän TV, wua es daut Klo? Oba mol to Sied saten. Daut es goot. Hia. Na jo. Es foadich met de Sach. Wie haben noch Tim Hortons foaren, waut aundret doonen. Jo, jo. Baba. Na jo, wacht een kjlien bät. Jo. Hia die mol opp. Schmock sennen. Wie doonen de living room pajamas. Ekj woa ieescht väaren setten. Ekj woa väaren setten. Nä. Nä, ekj woa väaren setten. Du kaust nich emma soo aus du west. Jo, ekj woa väaren setten. Sent jie reed? Hab jie junt aunjeschnallt? Jo, wie haben ons aunjeschnallt. Ekj well nuscht nich hieren. Okay. Ekj well bloos waut emma, du woascht mie kort kjeepen. Na jo, wan ekj Jelt hab. Wie kjennen hia Schipp metfoaren vondoag, dee schauft fein vondoag. Wie fält een niee Koa, Mama? Stekj aun hia henjen. Daut es okay. Wan ekj daut hia, woo aundre sikj strieden doonen, daut felt mie emma bie, waut daut sajcht en 1. Thessalonians 5:11. Doawäajen moakt junt unjarenaunda mootich un but junt unjarenaunda opp. Wie motten ons nich strieden, wiels dan kjenn wie goanich Jesus siene Stemm hieren. Wie motten ons fausthoolen aun am. Na jo, doot ons daut to goot hoolen, ekj schäm mie hia bloos sea. Nich to schämen. Du wurscht die vefieren, wan ekj die sull aules sajen, waut ekj hia en daut Fensta emma hia. Daut es nich bloos emma een Dobbelt, Dobbelt. Na jo, dan dankscheen un välmol dankscheen fa ons Moot to spräakjen. Hab eenen gooden Dach. Jo, komt wada. Jo, hold it. Dankscheen. Dankscheen. Nich to wiet jeeten. Woaren oppaussen. Na jo. Ekj well hinsetten, weetst du, du kaust nich bloos emma soo aus du west. Ekj well uk noch bie daut Fensta setten. Hia, okay, ekj hab hia aunjestalt. Nu woa wie switchen, de aundre komen biem Fensta setten. Okay, ekj doo hinjen. Ekj doo biem Fensta sitten, du kaust nich. Frech? Doo daut Koffa nich utstaupen. See, ekj kom biem Fensta, see. Dan hab ekj Schwienerie to opriemen. Sent jie reed? Jo. Jo. Na jo. Jo, I don't know, aus wie daut woaren no Hus moaken. Ekj well nich schuwen. Wie haben et jemoakt. Dankscheen. Dankscheen, Mama. Wie woaren schmock sennen. Soo, du kaust dan dän gooden Stool nu, ekj woa hia opp de Flua sitten, okay? Du kaust, ekj woa, nä, no. No, du kaust hia. Oh, wan ekj aules aun woa. Na? Doot junt nich strieden äwa dän Stool. Jo, aules. Wie woaren leewa doonen, soo aus jane Fru säd. Ekj weet, daut sajcht en Hebräa 10, Varsch 24 un 25. Lot ons denkjen, woo wie kjennen ons unjarenaunda brinjen, waut Leew un Goots doonen un toopkomen, eenaundra Moot to spräakjen. Na jo, Mam, wie kjennen ons uk bäta oppstalen. Wie wellen ons uk opp Jesus veloten. Daut es soo, waut jane Fru säd. Wan wie ons emma strieden un lud sent, dan hab wie kjeenmol Tiet, om no Jesus horchen. Ekj jleew, ons fält dit mea, aus met een Basemstock to vewoaglen. Lot scheen schmakjen. Double, double. Double. Gooden Owent, Frues. Dankscheen fa komen vondoag. Un wie haben aul eenen gooden Owent jehaut soo wiet. Un wäa jlikjt nich to lachen, nich? Daut hieet sikj scheen, ne Stow voll Frues haben. Un wie kjennen lachen un daut es goot fa ons Hoat, ekj jleew, wan wie kjennen lachen. Soo, ekj well een bät een Thema brinjen vondoag Owent, waut Gott mie haft opp daut Hoat jelajcht. Un daut es een bät aundasch aus wie sest jeplont haben. Oba soo aus Christina aul säd, wie sent sea dankboa, daut wie dit kjennen toopkomen. Un dit Joa es een interessauntet Joa jewast fa aul ons. Un ekj räd latst aul met wäm un wie säden, daut es interessaunt, woo noch jemols ea en miene Läwenstiet, woo mol äwa de gaunze Welt daut selwje passieet es un aule Menschen daut een bät äwareen jeit. Soo, wie kjennen metfeelen met aulem rom de Welt. Oba wie wellen vondoag kjikjen, waut haft Gott to ons to sajen vondoag? Un wie jleewen werkjlich, daut Gott haft waut reed jemoakt fa aule von ons. Soo, ea wie doa nengonen, woa wie am froagen, daut hee woat mie leiden un daut hee woat to ons räden. Himmlischa Voda, wie danken die fa vondoag Owent. Wie danken die fa jieda Persoon, waut hia es. Wie danken die, daut du daut Läwen aum endren. Un wie danken die, daut du best en onse schwoare Tieden. Un doaraun kjenn wie die uk vetruen, daut du aul daut Baste deist fa ons. Soo, wie bäden, Gott, daut du wurscht to onse Hoaten räden, daut du ons wurscht Moot jäwen un daut du to ons wurscht opp dän Wajch räden, soo aus bloos du kaust. En Jesus sienen Nomen doo wie bäden. Amen. Okay. Soo, jo, soo aus ekj aul säd, dit Joa es een interessauntet Joa jewast, een schwoaret Joa. Un een Deel von ons wudden veleicht veschiedenste Feelungen kjennen oppbrinjen, woo wie ons dit Joa jefeelt haben. Eenjemol dan veleicht Forcht von waut wie nich weeten un waut doa aunjeit. Un veleicht uk sea besorcht feelen un beduat feelen von dee Dinja, waut wie nich weeten. Wan du eene junge Mame best, dan hast veleicht sea must denkjen aun, woo doo wie daut met de School dit Joa? Un ekj räd met eene Mame, see säd, äare Huachschoolmejal, dee haud bloos noch nich ea soo jeseenen, aus dee dise Tiet wia jewast. Daut sea bedrekjt un beduat wäajen aules soo. Doa es een Deel Schwoaret en dit Joa. Un wie hieren väl von aulawäajen. Un jieda Mensch haft siene ieejne Idee von waut doa aunjeit un waut doa em Komen es. Un mank aul dit späat sikj soo, dan dreit eenem eenjemol aules derchenaunda. Un wie fangen aun en eene Forcht to läwen un eena weet nich, wua eena saul handreien. Wie seenen een Deel Onsechaheit un een Deel von daut kjemt bloos von Menschen. Un soo, un en dise Tieden, wan wie ons nich no Gott dreien un wie dan en am bliewen, dan met eemol hastich, dan woat eena läft en eene Angst. Eena läft en eene Bedrekjunk, wua eena meist nich weet, wua eena doamet han saul. Un dit es Woarheit von dit Joa, wua wie bennen läwen. Un soo, dit es uk Woarheit von väle aundre Tieden en ons Läwen. Un ekj jleew, jieda eena von ons, waut hia vondoag Owent es, wan wie kunnen jieda sajen, wie wudden kjennen mearere Städen, Tieden en ons Läwen oppnämen, wua wie ons soo dit jefeelt haben, wua wie vondoag wellen von räden. Un soo, soo aus ekj aul säd, en dise Tieden es daut wichtich, daut wie onse Uagen opp Gott hoolen un wie denkjen aun, wäa es hee un wäa sie ekj en am. Daut es de Sechaheit, wua wie ons kjennen aun fausthoolen. Un soo, de schwoare Tieden, dee kjennen ons moaken soo feelen, aus wan ons rein jäajen de Waunt es. Un von väaren drekjt ons waut aun. Un daut späat sikj eenjemol soo, wie haben weinich Utwol doavon to komen. Un soo kaun eena sikj feelen en de schwoare Tieden. Un dan met eemol wundat eena, woo sie ekj bat hia jekomen? Eenjemol dan see wie daut nich gaunz aun, bat wie ieescht deep doabennen sent, un dan wundat eena, woo sie ekj bat hia jekomen? Un soo, dit es Woarheit fa aule ons. Un doawäajen hab wie, waut aule en dise Stow sent, aule met ons metfeelen. Wie sent aule schwoare Tieden derchjegonen un gonen nu derch schwoare Tieden un wie woaren derch schwoare Tieden gonen. Un wan wie nich doonen en dee schwoare Tieden no Gott dreien un en am secha bliewen, dan met eemol dan fangt eena ut, eena läft en eene Städ von Forcht un Bedrekjunk. Un wie sent belot met de Loag, wua wie ons bennen finjen. Un dit es daut wundaboare Dinkj, wan wie een Kjint Gottes sent. Daut Gott, dee deit ons wiesen, wan wie derch lang soon diestren Waundel gonen. Hee deit ons wiesen, daut wie haben onse Uagen von am wajchjenomen. Un wie doonen dolla aun de Bedrekjunk kjikjen, waut en ons Läwen es. Un soo, dit es mien Thema fa vondoag. Daut wie wellen ons Ziel trigj opp Gott stalen. En onse schwoare Tieden. Un wan Gott ons aunfangt to wiesen, daut onse Uagen sent von am wajchjedreit, dan fangt hee aun, ons uk aun to wiesen, daut en onse Jedanken sent wie bedrekjt un wie haben daut schwoa. Un soo daut mott eena, mott rajcht en eenem siene Jedanken daut omendren un eenem sien Senn trigj no am dreien. Dan met eemol, dan kaun eena de schwoare Tieden, wua eena bennen es, un dee lat Gott uk en ons Läwen nenkomen fa veschiedne Uasoaken. Daut es daut Dinkj met schwoare Tieden, daut es nich, wäajens ekj hab dit jedonen ooda daut jedonen, Oba Gott deit eenjemol schwoare Tieden en ons Läwen loten aunkomen, wiels hee well dee brucken fa ons. Hee well dee brucken toom ons omendren, toom ons wausen. Un hee well dee brucken toom sikj selfst veharlichen. Un hee well dee eenjemol uk brucken toom dee rom ons no am wiesen. Soo, vondoag woa wie no een Maun kjikjen em Oolen Testament. Hee funk sikj uk opp soone Städ, wua hee sikj soo stell feelen deed. Un soo, dit wia de Feelunk, waut hee haud, wiels hee deed de Israeliten ut Ägipten rutleiden. Un soo, wie wellen räden von Moses. De Israeliten, dee wieren faust tweschen daut Mäa un de Ägipten Army. Doatweschen wieren see faust. Un see feelden sikj soo, see kunnen noch nich handreien. See hauden kjeen Wajch hia rut. Wie motten kjikjen, waut doa passieren deed, daut no disen Moment leiden deed. Un soo, Gott haud Moses beroopt, daut hee sull de Israeliten ut Ägipten rutleiden, wua see wieren Sklowen jewast fa äwa 400 Joa. Un soo, de Kjennich Farao, dee horcht nich no Moses, wiels Moses am säd: "Lot Gott siene Menschen gonen." Hee horcht nich no dän. Un soo, Gott deed fighten om siene Menschen erhoolen. Un soo, endlich dan lat de Kjennich de Israeliten gonen. Oba dit es nich daut Enj, wua wie von dän Kjennich. Wie wellen mol 2. Mose 14, Varsch 1 bat 4 läsen. Un de Herr säd to Moses: "Saj to de Israeliten, see sellen bie Farao tweschen Migdol un daut Mäa aunhoolen un sikj doa loagren. Jäajenäwa von Baal Zefon bie daut Mäa sellen see daut Loaga oppschlonen. Un doa woat de Kjennich denkjen, daut see, de Israeliten, sikj en de Wiltnis faustjegonen haben. Un ekj woa däm Kjennich eene hoade Enstalunk jäwen, un hee woat junt hinjaraun joagen, oba ekj woa mie derch dän Kjennich un siene gaunze Armee veharlichen, soo daut de Ägipta daut woat kloa woaren, daut ekj de Herr sie." Un see deeden daut soo. Soo Gott deed Moses krakjt sajen, wua de Israeliten sikj sullen hanstalen. Krakjt wua see sullen hangonen. Krakjt doa bie daut Mäa. Wua de Kjennich wudd soo denkjen, doa han see sikj faustjegonen un doa kjennen see nich von rut. Dit wudd ne Städ sennen, wua de Kjennich soo docht: "Hia ha ekj dee faust un hia kaun ekj an jriepen." Un soo, Gott, dee brocht dit Volkj no ne Städ, wua see nich wudden von komen, onen daut hee wudd an een Wajch rutjäwen. Un soo, Gott jeef dän Kjennich ne hoade Enstalunk, soo aus hee säd. Un dan, wiels dän Kjennich daut wort jesajcht, daut de Israeliten wieren utjekjläft, dan wort dän Kjennich un de väaschte Rejierunk daut leet un säden: "Waut ha wie jedonen? Nu ha wie onse Oabeida gonen jeloten. Waut woa wie nu?" Wie haben mol, un soo de Israeliten, dee muaken sikj opp, wie woaren de Kjinja Gottes hinjaraun joagen. Un soo, Varsch 9 un 10 sajen see dit: "De Ägipta met Pieed, Woages, Ritta un de gaunze Armee juagen an hinjaraun un hilden an aun. Un aus see noch bie Farao en daut Mäa veloagat wieren, jäajenäwa von Baal Zefon. Aus de Israeliten sikj dan omkjikjten un sagen däm Kjennich un de Ägipta Armee aunmarschieren un an aunhilden, enjst an daut sea, un de Israeliten schrieen no dän Herrn." Wäa wudd nich angst sennen? Dien Rigjen jäajen daut Mäa un de Ägipten Armee kjemt jäajen die. Un dee hauden grulich sea väl Soldoten. 600 Woages un dan deeden see noch mea bie. Soo wieren grulich väl. See kjikjten no hinjen un doa wia Wota. See kjikjten ver un doa wia daut Armee, waut an hinjaraun kjeem un wullen an trigj faustnämen. Doa kjeem ne deepe Angst äwa dit Volkj. Un dan kjikj mol, waut Moses sajcht to dit Volkj. Un en Varschen 11 un 12 sajcht Moses dit. Un ieeschtlich woat sajen, un see säden to Moses: "Wieren doa nich jenuach Jräwa en Ägipten, daut du ons must en de Wiltnis nenbrinjen toom stoawen? Wuarom hast du ons ut Ägipten rutjebrocht? Säd wie die nich, aus wie noch en Ägipten wieren: Lot ons doch, daut es bäta fa ons, daut wie Ägipta deenen, aus daut wie en de Wiltnis omgonen?" Un soo, wie seenen hia, daut daut Volkj, daut haud nie nich jedocht, daut see wudden daut moaken en de Wiltnis. See dochten, see wudden en de Wiltnis stoawen. See wudden kjeen Wajch doa rut han. Un soo, feel wie ons nich eenjemol dit en onse schwoare Tieden? Wie nanen de schwoare Tieden eenjemol de Wiltnis. Un eenjemol feelt eena sikj soo, woo woa ekj hia rut kjennen? Woo sie ekj hia hanjekomen? Wie feelen ons soo, ons Räajen es jäajen de Waunt un wie weeten nich, woo wie doa rut sent. Un dan wundat eena, woo dochten de Menschen nich aun, waut Gott fa junt aul verhäa jedonen haft? Woo Gott Wunda deed, om junt ut Ägipten rutbrinjen. Un wie seenen en Varsch 12, daut de Israeliten, dee säden to am: "Wuarom leetst du ons nich en Ägipten? Wieren doa nich jenuach Jräwa, om ons to begrowen?" Un wia daut soo leet, daut Moses an nich haud doa jeloten. See kunnen daut volle Bilt nich seenen, waut Gott wudd doonen fa an. Un soo, dan wudd eena soo denkjen äwa de Israeliten, docht jie doa nich aun, waut Gott aules, de Ploagen, waut hee schekjt opp Ägipten, un de Gott, dee junt bewoaren derch daut aula. Un derch aul daut, wia äare Enstalunk noch emma soo dit. Un soo, Gott wudd de Ägipten wiesen, daut hee een groota Gott wia. Daut hee de Herr wia. Un soo, de Kjennich haud jesajcht en 2. Mose 5, Varsch 2: "Wäa es de Herr, daut ekj no am horchen saul? Un Israel gonen loten. Ekj weet nich, wäa de Herr es. Un ekj woa Israel uk nich gonen loten." Soo, Gott wudd dän Kjennich un aul de Menschen wiesen, daut hee de Gott wia. Un soo, nu woa wie kjikjen, waut Moses säd to dit Volkj. Wiels see to am, no Gott schräajen un säden to Moses: "Wuarom leetst du ons nich doa en Ägipten?" Un dit es, waut Moses sajcht to an. Hee sajcht es dit: "Un Moses säd to daut Volkj: Hab jie nich Angst, hab nich Angst. Blieft staunthaft, un jie woaren seenen, woo de Herr junt vondoag noch raden woat. De Ägipta, dee jie nu noch seenen, woa jie nie wada seenen. Niemols. De Herr selfst woat fa junt strieden. Blieft mau gaunz ruhich." Soo, dise Menschen, dee fungen sikj en eene schwoare Städ un see wisten nich, woo see doa rut kjeemen. Un daut es, waut Moses sajcht to an. See hauden daut vejäten, de Wunda, waut Gott aul fa an jedonen haud verhäa. Eena wudd sajen: "Woo twiewel jie noch Gott, wan hee aul daut jedonen haft fa junt?" Oba et es daut, daut wan wie ons opp eene Städ finjen, wua wie nich weeten, woo wie rut kjennen. Un wua wie eenjemol han onse Uagen rauf jenomen von woo groot Gott es. Met eemol haustich dan spieet sikj daut soo, Gott es en ons Senn kjlien jeworden un ons Trubbels sent soo groot jeworden. Un dan woa wie aun, wie han ons onse Uagen von Jesus rauf jenomen un doa opp onse Trubbels jesat. Un wie fangen aun bedrekjt to sennen. Wie fangen aun en een Bedürfnis to läwen. Un wie feelen ons soo, woo ha ekj kjeene Ru? Daut es wundaboa, waut Moses sajcht to de Ägipten. Oba eena mott kjikjen no eenem sien ieejnet Läwen. Woo foaken deit Gott eenem halpen ut schwoare Tieden rut, ooda hee deit die brucken fa wundaboare Dinja. Un doch krakjt endoont daut näakjste Mol, dan es eena wada em Twiewel. Soo daut es daut met ons Menschen. Wan de schwoare Tiet kjemt, dan frajcht eena de Froag wada: "Woo woa ekj hia rutkomen? Waut kaun Gott doonen met dit? Waut Goodet kaun hia rutkomen von dit?" Dit es, woo wie Menschen sent. Un wie haben een Gott, waut wie seenen aus onmäajlich, fa am es daut mäajlich. Jesus säd en Lukas 18, Varsch 27, es dit: "Waut fa Menschen onmäajlich es, es fa Gott mäajlich." Wiels de Israeliten sikj doa bie daut Mäa fungen un daut Army kjeem von de aundre Sied, dan daut, doa wia en äa Senn eene Onmäajlichkjeit, woo see doa wudden rutkomen. Oba Gott es de Gott, waut daut kaun, waut fa ons onmäajlich es, es fa Gott mäajlich. Un soo, Moses sajcht to an: "Enjst junt nich, blieft staunthaft." Un hee sajcht to an, daut de Herr selfst woat fa junt strieden. Eena wundat, waut de Israeliten en disem Moment woaren jedocht haben. Woo woat Gott ons raden, wan hinja ons Wota es un ver ons, doa kjemt de Army un well ons trigj faustnämen? Wan wie ons dreien em Wota, dan vedrinkj wie. Un drei wie ons doa han, dan woa wie faustjenomen. Eena kaun sikj em Kopp saten, wuarom see sikj wudden soo bedrekjt feelen, wuarom see wudden han jetwiewelt. Oba Gott, dee deit ons eenjemol opp Städen saten, wua wie kjeen Wajch rut kjennen, wäajens dan woa wie aun, wie han onse Uagen raufjenomen von am, wäajens wie motten ons gaunz opp am veloten. Wie Menschen, wie sent leicht soo, soo lang aus wie Dinja kjennen selfst doonen, dan sent wie okay. Dan komen wie wieda. Oba Gott lat eenjemol Dinja en ons Läwen nenkomen, wua wie nich weeten, nu es daut Enj. Wan wie ons nich woaren no Gott dreien. Un daut deit Gott, dee Dinja, dee Städen en ons Läwen, deit Gott brucken, om ons sajen: Drei die trigj no mie. Drei die nich no diene Trubbels un no diene Schwierichkjeiten. Doo die veloten opp mie. Hee wia de eensja, waut dän Wajch kunn finjen fa an ut dee Städ rut, wua see sikj selfst fungen. Un dit kaun uk erfoaren en ons ieejnet Läwen. Dise Erfoarungen, waut wie kunnen met ons Omsich vetalen, un Deel von ons wudden sajen: Ekj weet krakjt, waut du meenst. Ekj weet krakjt, waut du meenst. En dise Städ hab ekj mie aul foaken jefungen. Wie feelen ons soo, wie sent opp eene Städ, wua doa nuscht Goodet kunn rutkomen. Gott, waut wurscht du äwahaupt met soont dit noch doonen? Ekj feel mie aun de Enj, ekj feel mie soo, mien Rigjen es jäajen de Waunt. Un ver mie kjemt de Schwierichkjeit, wua ekj nich kaun, wua ekj nich see, woo ekj doa rut kaun. Un Gott es soo kraftvoll. Krakjt soo aus hee deed dee Menschen doa raden, krakjt deeselwja Gott, dän ekj un du vondoag dän Dach noch deenen. Un ekj jleew, dise Jeschichten, waut wie kjennen läsen doa em Oolen Tastament, dee sent uk besonda wichtich fa ons, wäajens Gott endat nie nich. De Bibel sajcht, daut Gott es detselwje jistren, vondoag un fa emma. Gott blift emma detselwje. Un wan ekj un du ons hoploos feelen, un wie feelen ons soo, waut Goodet kunn Gott noch brinjen ut miene Schwierichkjeit, wua ekj bennen sie? Un eenjemol feelen wie ons soo, ekj sie de eensja, waut derch schwoare Tieden jeit. Un ekj jleew, eenjemol dan weet wie nich, woo sea wie een aundren Mensch kjennen halpen, wan wie ons dan opmoaken met onse Schwierichkjeiten, waut wie derchgonen. Wäajens wie kjennen ons met eemol hastich soo feelen, ekj sie de eensja. Wan ekj romkjikj, de Menschen, daut sitt soo, dee sent aule okay. Oba bloos mie jeit daut soo schwoa. Un besonda wie Dietsche, ekj feel mie soo, wie haben eene schwoare Tiet opptomoaken un sajen, dit es, waut ekj nu met kjamfen doo. Dit sent de Lieden, wua ekj met lieden doo. Dit es, wua ekj met bedrekjt sie. Un wie gonen aula rom un wie hoolen daut fa ons selfst. Un soo, daut es soo needich, daut wie onse Hoaten opmoaken, eena däm aundren, un doonen daut metdeelen, daut wie kjennen fa ons Omsich bäden un daut wie kjennen ons Omsich Moot toospräakjen. Daut wie haben noch dänselwjen Gott, waut Moses un de Israeliten deed raden. Un soo, ekj well daut bloos noch eemol sajen von waut Jesus säd en Lukas 18:27. Waut fa Menschen onmäajlich es, es fa Gott mäajlich. De Israeliten wudden niemols haben jedocht, daut Gott mol wudd daut Mäa uteneen stalen. Un daut es, waut hee deed. Es daut nich, woo Gott eenjemol deit? Niemols wudd wie daut haben kunnen utdenkjen. Woo Gott wudd en dee Schwierichkjeiten, waut ekj un du derchgonen, woo dee mol wudd daut utoabeiden. Un daut es, waut Gott deed, hee deed daut Mäa uteneen stalen, daut doa aun beid Sieden de huage Waunt wia. Eenjemol dan doo wie Gott en ons Senn kjlien moaken. Daut es nich, daut hee kjlien woat, oba wie stalen am aun aus kjlien. Un Gott es een groota, aulmajchtja, un Gott un haft aule Krauft. Un dan vejät wie, daut wie deenen een Gott, waut daut kaun doonen, waut fa ons onmäajlich es. Wua wie ons soo feelen, wie sent jäajen de Waunt, wie weeten nich, wua wie sellen handreien. Wie weeten de eewje Jeschicht, waut doa passieren deed. Un daut, soo aus ekj aul säd, daut Moses, Gott säd to Moses, hee sull sienen Stock nämen un äwa daut Mäa langen, un hee deed. Moses wist nich krakjt, waut Gott wudd doonen. Oba hee wist soo väl, daut dee Gott, wäm hee deed deenen, dee wia groot. Un waut emma dee wudd doonen, daut wudd daut rajchte sennen. Un ekj wunda eenjemol, wan ekj un du wudden soo daut denkjen. Wan ekj un du wudden denkjen, ekj sie en eene Schwierichkjeit, oba Gott es soo groot, ekj darf daut nich vestonen, krakjt waut hee woat doonen. Oba ekj weet daut. Waut hee woat doonen, daut woat daut rajchte sennen, daut woat fa mie goot sennen, daut woat am veharlichen. Un ekj wunda eenjemol, aus wie vejäten haben, waut fa een grooten Gott wie han. Gott deed mau rajcht daut Enjel, waut doa ver daut Volkj wia, dee trock sikj trigj un jinkj hinja daut Volkj opp de drieeje Ieed derch daut Wota. Un hee deed uk de Wolkj, waut doa wia, de stelle Wolkj, waut doa ver daut Volkj wia, dee stald hee hinja daut Volkj, soo daut to daut Volkj wia Licht un no de aundre Sied wia Diestanis. Un wan wie dise Jeschicht läsen, wie ons Vestaunt, daut jeit bloos op von woo groot Gott es. Wie läsen dise Jeschichten eenjemol un dan läst eena de Jeschicht, okay, jo, daut es fein. Oba wan eena sikj mol werkjlich nenlat, woo groot Gott es un waut hee kaun doonen. Un dit es deselwja Gott, waut ekj un du vondoag han. Dee kaun Wunda doonen. Oba wan wie onse Uagen von am raufnämen un doonen dee opp onse Trubbels nopp un onse Schwierichkjeiten, dan met eemol doa hastich, dan spetzt dit soo, onse Trubbels un Schwierichkjeiten, dee sent soo huach un Gott es noch nich to seenen. Oba hee es doa un hee luat no ons un hee sajcht: "Drei die trigj no mie." Dit es bloos eene kraftvolle Jeschicht von waut von wundaboaren Gott wie han. Wan wie derch schwoare Tieden gonen, daut es sea leicht, daut wie dan ons aunfangen to bedrekjt feelen un wie fangen aun, ons to enjsten. Un wie feelen soo, waut woat et met dit jäwen? Wie han een wundaboaren Varsch en 1. Petrus 5, wua Petrus sajcht to de Menschen, waut doa em Gloowen wieren, un dee deeden sea, musten sea lieden fa äa Gloowen. Un hee säd to an: "Schmiet aule june Sorjen opp am. Hee sorcht fa junt." Gott deit ons nich onse Bedürfnissen un onse Dinja, wua wie äwa ferchten doonen, daut deit hee nich ut onse Henj rutrieten. Hee well han, wie sellen dee opp am schmieten. Un soo Gott, dit jeft ons soo een Bilt von woo wie eene Veauntwuatlichkjeit han, toom dee opp am schmieten. Hee deit ons dee nich wajchrieten. Hee luat, daut wie dee sellen opp am schmieten. Wuarom? Wäajen hee sorcht fa ons. Dit jeft ons uk daut Bilt von hastich dee opp am schmieten. Ekj wunda, woo väle von ons eenjemol, wan jie soo sent aus ekj, dan hab ekj doa aul Doag äwa jeduat un feel mie aul sea bedrekjt, dan met eemol denkj ekj soo: "Ha, ekj hab noch nich mol opp Gott jeschmäten." Wäajens wie jleewen eenjemol, daut wie kjennen dee selfst fixen, ooda wie motten dee selfst droagen. Oba dit wiest ons, wie sellen dee opp Gott schmieten. Un hee sorcht fa ons. Un daut näakjste Dinkj, waut wie hia seenen, daut sajcht, aule onse Sorjen. Nich bloos de kjliene ooda de groote, oba aules, waut en ons Läwen es, waut ons bedrekjt moakt un wua wie äwa Sorjen doonen, dee sell wie aule opp am schmieten. Hia es daut Dinkj, waut wie eenjemol eene schwoare Tiet haben toom jleewen, daut Gott daut Baste well fa mie. Eenjemol dan denkj wie soo: "Wuarom wudd Gott fa mie irjent waut Goodet wellen?" Besonda wan wie ons sea läach feelen. Dan feel wie soo, woo, un de Fient well daut nich han, daut ekj un du daut sellen weeten, daut Gott daut Baste well fa mie un fa die. Daut es, wuarom ekj jleew, een Deel von ons schwoa han to vetruen, daut Gott een gooda Gott es un hee well daut Baste fa mie un fa die. Wan ekj un du vondoag eene Entscheidunk moaken un wie säden, wie wellen uk daut jleewen, waut Moses säd to de Israeliten: "Hab nich Angst, bliew staunthauft, de Herr selfst woat fa junt strieden." Ekj jleew, dit sent Wieed, waut Gott well direkt sajen to ons aula. Bliewt gaunz ruhich. Dan wudd eena soo denkjen, woo kjennen de Israeliten ruhich bliewen, wan de Armee kjemt un wie sent jäajen een Mäa? Un soo wudd wie ons uk eenjemol en onse Schwierichkjeiten feelen. Woo saul ekj ruhich bliewen? Oba dise Ru, daut es nich eene menschliche Ru. Daut es eene Ru, waut doa von Gott kjemt. En Jesaja 26, Varsch 3 un 4, doa sajcht et: "Wäa dän Gloowen aun die helt un sikj gaunz opp die velat, däm jefst du Fräd, ennere Fräd. Velot die emma opp dän Herrn, bie Gott däm Herrn best du emma secha." Es daut nich een wundaboara Varsch? Gott jeft ons dise ennaliche Fräd, wan uk aules rom ons, daut spetzt sikj, daut brakjt aula twei. Un daut es aula schwoa. Un daut sajcht nich, veleicht jefst du am Fräd. No, hee woat ons Fräd jäwen, wan wie ons Gloowen woaren aun am hoolen. Dit es eene Vespräakjunk fa dee von ons, waut ons Gloowen haben jesat en dän Herrn Jesus Christus. Un soo, wie kjennen Gott vetruen, daut hee een aulmajchtja Gott es. Soo väle Mol, dan deit eena ieescht vetruen opp aundre Dinja, ea eena sikj deit opp Gott veloten. Un dan froacht eena sikj: "Wuarom sie ekj soo onruhich?" Un dan met eemol haustich woat eena aun, eena haft sikj opp väl aundre Dinja veloten, ea aus Gott. Dit es soo kraftvoll, wan wie doaraun denkjen. Un woo, dit es bloos mol wundaboa, woo ekj un du kjennen eenen ennalichen Fräd haben, waut de Welt nich vestonen kaun, wan wie uk derch schwoare Tieden gonen. Wan wie ons opp Gott veloten, dan deit hee ons disen ennalichen Fräd jäwen. Ekj weet nich, woo du best, oba mien Senn un miene Jedanken kjennen mie eenjemol wiet em Trubbel brinjen. Un dan lat siene Jedanken gonen, no äwa dit un äwa daut un äwa jant. Un met eemol haustich, dan woat eena aun, eena es aul wiet en de Diestanis nenjeroden met eenem siene Jedanken. Un daut sitt bloos aula dunkel. Un dan wundat eena: "Wuarom sie ekj soo onruhich?" En Kolossa 3, Varsch 2, doa sajcht et: "Denkj aun daut, waut doa bowen es, un nich waut opp de Ieed es." Wie sellen emma himmlisch jesonnen sennen. Emma aun de Dinja denkjen, waut bowen sent. Wan wie ons aunfangen to ferchten, dan kjenn wie nich weeten, daut wie sellen ons trigj no Gott dreien. Forcht es nich von Gott. Forcht es von dän Fient. Gott well nich haben, daut wie sellen ons ferchten. Soo, ekj weet nich, wua du die finjst vondoag. Un waut fa eene Schwierichkjeit du die finjst. Bie jieda eena von ons, ons fält ennaliche Fräd. Un dit es de Fräd, waut bloos Jesus ons kaun jäwen. Ekj jleew, een Deel von ons wudden sajen, dit Joa es fa mie een grulich sea schwoaret Joa jewast. Aule von ons opp veschiedne Wäaj. Doa sent een Deel aundre Städen en ons Läwen, wua wie veleicht sea schwoare Tieden sent derchjegonen. Dan denkjt eena Dinja, soo aus, woat et noch mol een Enj nämen? Ooda waut es daut rajchte Dinkj to doonen? Sitt Gott mie werkjlich en miene Schwierichkjeit? Es hia noch een Wajch rut, ut dit, wua ekj mie befingj? Veleicht hast du een Sän ooda eene Dochta, waut doa nich deit met Jesus waundlen. Ooda veleicht wurscht du sajen, miene Ehe es gaunz twei. Ekj feel mie soo, mien Rigjen es jäajen de Waunt un ver mie es kjeene Hopninj. Veleicht hast du wäm veloaren dit Joa, un wäa von en diene Famielje es jestorwen. Un du weetst nich, woo du met de Load, met de Schwierichkjeit, met de Weedoag han saust. Veleicht es diene Famielje sea twei jebroaken. Derch dit Joa, wie seenen een Deel Dinja, wua mank Famieljes, daut een Deel Onsechaheit nenkjemt, wäajen aules. Un doa sent een Deel twei Famieljes. Un waut von ons wudden veleicht sajen, ekj go derch een Deel Krankheit. Ooda veleicht hast du Kjräft jehaut, ooda hast Kjräft. Ekj hab en miene Famielje selfst daut erfoaren. Un daut sent schwoare Tieden. Oba de Norecht blift daut selwje. Jieda eena von ons, wan wie wudden hia metdeelen, waut fa Schwierichkjeiten wie derchgonen, wie wudden sajen, de Norecht blift daut selwje. Daut es wuarom Gott sien Wuat soo blift fa ons aula, krakjt endoont waut wie derchgonen. Wan daut uk aula veschieden es, oba de Norecht es daut selwje. Hab nich Angst. Bliew staunthaft. De Herr selfst woat fa junt strieden. Bliew mau gaunz ruhich. Un wie haben daut Vespräakjen, daut Gott woat ons een ennalichen Fräd jäwen. Moses woat jenant de Vemedla unja daut oole Bunt. Un Moses deed em Oolen Testament, soo aus waut wie een Väaschauten haben von waut Jesus deed en daut Niee Testament. Un wie nanen daut daut Niee Bunt. Doa sent grulich väl Vejlikjnissen tweschen Moses un Jesus. Oba krakjt soo aus Gott deed Moses brucken, om de Israeliten ut Ägipten ruttoleiden, krakjt soo deed Gott sienen Sän brucken, om mie un die ut de Sklowarie un ut de Sind ruttoraden. Jesus es ons Vemedla. Daut es daut Niee Bunt. Un soo, Jesus es dee, wua ekj un du kjennen ons Vetruen, opp ons Gloowen un Vetruen saten. Un hee es onse Jerajchtichkjeit. Jesus säd en Lukas 4, Varsch 18: "Dän Harn sien Jeist rut opp mie, wiels hee haft mie jewält, de Oame daut Evangelium to prädjen. Hee haft mie jeschekjt, dee met een jebroakenet Hoat to heelen, de Faustjenomne to prädjen, daut see frie un loos sent, un de Blinje, daut see seenen kjennen, un dee, dee unjadrekjt sent, frie to stalen." Un wan daut hia rät von seenen, daut rät nich bloos von Uagen, oba väl dolla von de jeistliche Seenen. De Uagen opmoaken, daut wie kjennen seenen, daut Jesus es jekomen, toom ons raden. Wiels Jesus deed stoawen aum Kjriez, dan muak hee een nieen un läwendjen Wajch op fa mie un fa die, daut wie kjennen rajcht woaren ver Gott. En Johanes 14, Varsch 6, doa sajcht Jesus, soo dit: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Jesus es de eensje Nomen, waut ons jejäft es, wua wie kjennen derch jerat woaren. En 2. Korinta 5, Varsch 21 sajcht daut: "Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo aus daut ver am jellen deed." Jesus siene Tolinj fa mie un fa die deed ver Gott jellen. Doawäajen kjenn ekj un du Jemeenschoft han met Gott. Un doawäajen, wan wie Jemeenschoft han met Gott, wie kjennen onse Vetruen opp am saten, daut krakjt doonen, waut hee lat en onse Läwes nenkomen. Doa es ne Uasoak fa. Hee woat daut brucken. Hee deit daut nich toom soo sitten un kjikjen un denkjen, soo, nu woa ekj mol seenen, waut de Menschen aules woaren doonen, wan ekj dit woa toloten. Oba Gott es een gooda Gott. Gott lat ons nich auleen en onse Schwierichkjeiten. Hee deit ons halpen. Hee deit ons een Wajch rutsieekjen, wan wie ons soo feelen, doa es nuscht. Un dan noch bäta deit hee de Dinja, de schwoare Dinja en ons Läwen brucken, toom ons vebätren. Hee deit ons utdennen, soo to sajen, de Dinja, waut nich en ons Läwen nenjehieren, dee deit hee ut ons Läwen rut, derch schwoare Tieden. Un hee deit ons wausen derch onse schwoare Tieden. Eenjemol kjikj wie no onse schwoare Tieden un denkjen soo, wuarom ekj un wuarom es dit un wuarom es daut? Oba wan eena ieescht aunfangt stell to hoolen un denkjen soo, Gott kaun dit brucken en mien Läwen. Gott, ekj weet nich, waut du woascht doonen. Moses wist nich, woo Gott daut wudd doonen, toom de Menschen, am un de Menschen raden, oba hee wist daut Gott wia een gooda Gott. Un ekj wunda, woo onse Enstalunk wudd endren, wan wie en schwoare Tieden wieren, dan deed wie nich sajen, wuarom ekj, un dit woat aul nie nich omendren, un hia es kjeen Wajch rut. Ea wan wie säden, Gott, du best een aulmajchtja Gott, du hast aule Krauft, un ekj woa mie opp die veloten. Un wan wie daut doonen, eenjemol, wan wie de Schwierichkjeiten ieescht derch sent, dan kjenn wie aunfangen, daut groote Bilt to seenen, von woo groot Gott es un waut hee aules jedonen haft. Un eenje Dinja, wan wie schwoare Tieden derchgonen, daut es veleicht, wie woaren opp dise Ieed nie nich seenen. Wie woaren daut niemols enwoaren, waut krakjt hee aules jedonen haft. Oba doa es uk een wundaboaret Dinkj, wan wie ons opp Gott veloten, dan es daut eendoont, wan wie daut enwoaren ooda nich, waut Gott jedonen haft. Oba wie weeten daut, krakjt eendoont, waut hee jedonen haft, daut haft hee toom Gooden jedonen un daut haft hee toom am veharlichen jedonen. Gott es een gooda Gott. Eenjemol wunda wie, wuarom wudd Gott loten schwoare Dinja en ons Läwen nenkomen? Oba hee es een gooda Gott un hee deit daut nich toom ons wiesen, daut hee ons nich jlikjen deit, ooda hee well nich daut Baste fa ons. Gott es eene Städ, wua ekj un du ons kjennen vestäakjen en onse schwoare Tieden. En Jesaja 41, Varsch 10, doa sajcht et: "Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen un met miene jerajchte rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren." Wie haben een gooda Gott. Hee kaun ons bewoaren en onse schwoare Tieden. Krakjt eendoont, wan wie jleewen, doa es kjeen Wajch rut, doa es kjeen Wajch, waut Goodet kaun von komen. Oba Gott es noch emma deselwja Gott, waut Moses deed sajen, hee sull de Israeliten ut Ägipten rutleiden. Soo, ekj weet nich, wua du best vondoag. Un veleicht hast du aul dien Ziel trigj opp Gott jesat, wiels du hast daut, Gott haft die aul jewäsen, daut dien Ziel es wajchjedreit. Oba wan du best aus ekj, dan hast, ekj mott foaken mien Ziel trigj opp Gott saten. Wiels veschiedenste Dinja, dee gonen aun rom eenem, un Schwierichkjeiten komen un eena fangt aun to bedrekjt to woaren, dan sajcht Gott: "Kjikj trigj no mie. Doo dien Ziel wada opp mie saten. Ekj sie aulmajchtich, ekj sie groot, ekj sie kraftvoll. Velot die opp mie un ekj well daut Baste fa die. Soo, en dise Tiet, wua grulich väl jesajcht woat, aulawäajen sent Videos, schekjen sikj rom un waut doa aunjeit. Ekj well ons bloos sajen, wan wie ons Ziel opp Gott saten. Daut es aula, soo onsecha aula. Un eena weet nich mea, waut eena jleewen kaun. Ea wan wie ons Ziel dan bloos opp Gott saten. Un ekj weet nich, waut fa aundre schwoare Tieden du derchjeist nu jrod. Aus du, soo aus ekj ieescht aul säd, met diene Ehe, veleicht hast du daut twee. Ooda met Kjinja, waut doa nich doa met Jesus waundlen. Hia aun kjenn wie sajen, mien Gloowen es nich aun waut de Menschen rom mie sajen, mien Gloowen es en Jesus. Gott es een gooda Gott un hee es met ons en onse Schwierichkjeit. Gott well daut Baste fa mie un fa die. Un Gott well onse Schwierichkjeiten brucken, om ons eemol trigj no am brinjen, wan wie sent wajchjewaundelt von am. Soo, dit es mien Jebäd fa ons aula vondoag. Aul dit, waut ons romjeit un aul de Schwierichkjeiten, wua wie ons bennen finjen, wan wie ons Ziel trigj opp Gott saten. Gott es noch krakjt de Gott. Wie deenen noch krakjt dän Gott, waut kaun daut Mäa opmoaken, daut Menschen kjennen opp dreeje Ieed derchgonen. Un dan weens de Army ieescht en de Medd von daut Mäa wia, dan säd Gott, Moses sull trigj sien Stock doa nopp, un dan jinkj daut aula toop. Un de Army, dee vedrunk doa aula. Un Gott haud een Wajch rut, oba uk wan de Menschen daut uk nich wisten, woo see doa wudden von komen. Un doa es eene Moot toojesproaken worden fa mie un fa die. Daut wie kjennen no Gott gonen, jäwen ons am aule Schwierichkjeiten un schmieten onse Sorjen opp am, krakjt endoont waut dee sent vondoag. Jieda eena haft Schwierichkjeiten, waut hia bennen sent vondoag. Wan wie doa nich aula een Zän haben, om dee opphäwen, oba jieda eena von ons haft Schwierichkjeiten, waut hia nenn vondoag. Daut Läwen es schwoa. Un Jesus säd uk, daut woat schwoa sennen. Oba wie haben een Heilaunt, dee haft een Wajch opjemoakt fa mie un fa die. Wua ekj un du, de Israeliten, dee musten no Moses horchen, wiels Moses hieed von Gott. Oba unja daut niee Bunt, von Jesus, waut Jesus haft opjemoakt fa mie un fa die, doa kjenn ekj un du perseenlich Jemeenschoft haben met Jesus. Hee haft dän Wajch opjemoakt, daut ekj un du kjennen rajcht woaren ver Gott. Un dan kjenn wie selfst to Gott räden. Ekj darf nich mea no een Liera gonen un sajen, waut sajcht Gott nu, waut ekj saul doonen? Gott, daut, wie kjennen selfst no Gott gonen. Wie kjennen selfst am sajen, mien Hoat es schwoa. Un hee sajcht nich, daut daut oajch es, wan ons Hoat schwoa es un wie beduat sent, oba hee sajcht, schmiet aul june Sorjen opp mie. Soo, wan du die finjst en eene Besorjunk vondoag un du feelst die bedrekjt, krakjt endoont waut daut es vondoag, sat dien Ziel opp Gott. Hee es een groota, aulmajchtja Gott. Un wan, doa sent veleicht soone en dise Stow vondoag, wie haben veleicht noch nich Jesus aunvetrut aus ons Heilaunt. Dit es de wichtichste Entscheidunk, waut wie jemols woaren moaken. Wiels Jesus es jestorwen aum Kjriez fa mie un fa die, un dan stunt hee opp, soo daut ekj un du kunnen en siene Jerajchtichkjeit no Gott gonen. Un daut wie kunnen rajcht woaren ver Gott. Soo aus Jesus säd, ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda derch mie. Buta derch mie. Soo, daut weet wie, daut Jesus es de eensje Wajch. Soo, ekj hop, dit es eene Moottospräakjunk jewast fa junt vondoag. Wan wie ons Ziel saten opp Gott. Un wan Menschen to ons sajen, hast daut aul jehieet ooda hast daut aul jeseenen, wan wie fuaz ons Ziel saten opp Gott. Jo, oba mien Gloowen es nich en de Wol von de States. Gott woat fuaz kjennen waut doonen, wan hee well. Gott woat aules kjennen doonen, waut hee well. Soo, wan hee daut toolat, dan mott hee doa uk eene Uasoak fa haben. See, daut deit ons Senn gaunz omendren, wan wie ons daut denkjen, wiels dan go wie nich opp daut näakjste Dinkj, waut doa positiv es, ooda waut fa ons goot es. Oba wie denkjen soo, wan daut uk nich goot sitt, oba Gott es goot. Un hee lat daut fa eene Uasoak, un wan hee daut nich well loten, dan woat hee uk nich. Daut deit onse Enstalunk endren. Un daut deit ons Senn hoolen opp am. Un daut wie, wua ons Senn saul sennen. Un daut es opp am. Soo, ekj well bloos een bät metdeelen von, wie doonen Läwendje Fräd Videos. Un doa von junt kjrieen dee veleicht aul. Wie deeden derch 1. Petrus studieren. Un soo, De näakjste fief ooda sas Videos, doa woa wie von räden, Sorjen om nuscht. Soo, wie wellen en Filippa 4, de Schreftstäd derchgonen. Un ekj frei mie doa sea too, wäajens ekj frei mie, daut wie dit Thema kjennen wiedagonen en de Videos. Daut wie wellen dolla lieren, waut sajcht Gott sien Wuat von Sorjen? Un waut kaun ekj doonen met miene Sorjen? Un soo, dit es een wundaboara Wajch, wua ekj un du kjennen toop wausen un Gott sien Wuat läsen. Waut sajcht Gott to mie, wan ekj mie soo bedrekjt feel un belot feel? Soo, wan jie wudden wellen doa bie dise Grupp bie sennen, Christina woat noch mea doavon räden. Un soo, ekj bedank mie, daut jie jekomen sent. Mien Jebäd es, daut waut ekj hab von jerät, daut daut woat Gott veharlichen, daut Gott woat han to jun Hoat jerät. Daut es eena ieescht aul daut metdeelen, daut eenjemol daut späat sikj daut soo, woo haft de Mensch krakjt jewist, waut mie fält vondoag? Un daut es nich de Mensch, daut es Gott. Dee daut derch sienen Heiljen Jeist sitt hee aul onse Hoaten un hee weet krakjt, waut ons fält vondoag. Es daut nich wundaboa? Gott rät to jieda een von ons, krakjt doa, wua wie sent, en onse Schwierichkjeit. Soo, Gott sie Dank, nich? Fa woo groot hee es, daut wie kjennen onse Sorjen opp am schmieten un daut wie ons kjennen opp am veloten. Krakjt endoont, soo aus Christine ieescht aul säd, krakjt endoont, woo windich daut rom ons woat. Oba wie haben een Anka, waut wie kjennen deep en Jesus, deep en am wausen, soo daut de Dinja doa rom ons, dee doonen ons nich bloos aulewäajen romschmieten, oba wie sent faust en Jesus. Soo, dankscheen fa horchen un ekj hop, jie sent jesäajent. Välmol dankscheen fa daut Thema. Daut es mie een groota Säajen jewast. Un ekj docht mie trigj derch daut Thema, wua wia ekj en eene sea schwoare Tiet benn. Un wua ekj benn wia, daut wia, aus ekj 18 Joa wia, bat 21. Dee Tiet, daut wia mie eene gaunz schwoare Tiet en mien Läwen. Miene Elren deeden dee Tiet Kjoakj wajchslen. Un ekj, nich daut ekj dee velieren deed, oba jewess uk jo. Oba väl von miene Frind wieren nich mea miene Frind, wiels ekj nich mea doa han foaren deed, whatever. Un dan fungen wie no aundre Kjoakj aun to foaren un doa soo de Leadafru, dee wull mie fuaz han, ekj sull deenen un ekj sull dit doonen, ekj sull en een Sinjteam benn sennen un, oh, ekj wia met soon Onmoot doa soo. Oba dan fua ekj uk fa Encounter un doa kjrieech ekj väl Moot. Un jo, ekj funk aun to sinjen, ekj docht soo, okay, ekj hab kjeene Frind mea, ekj well hia soo sennen. Doa soo enne Kjoakj wia nich werkjlich groote Mejales, wieren kjeene Junges, daut see hia soo sinjen. Un ekj docht soo, ekj probably wanna, oba ekj säd fa to miene Mama, mien Jung waut von Utlaunt kjemt, dee es nich en Bolivia. Un je, nä, waut noch, daut dieed nich soo lang, dan wia, kjeem doa eena von Kanada. Un dee wia, neem sikj interessaunt rom, dee wia emma oppjewossen en eene Missionsfamilie. Un dee wia, kjeem uk trigj von Bibelschool. Un fuaz aus ekj dän sach, ekj veleef mie aul ea aus hee deed, oba, un daut dieed nich lang, un wie spazieeden. Un ekj haud eene schwoare Wolkj opp mie, wiels ekj wist daut, daut hee haud nich werkjlich haud jelieet schaufen, hee haud bloos, wia en eene Missionsfamilie oppjewossen, von kjlien bat groot, wia en de Bibelschool, un soo hee deed uk sinjen en de Kjoakj un prädicht sometimes, un daut es waut hee deed. Un ekj docht soo, daut brinjt ons nich Jelt, woo wie läwen, wan wie ons befrieen doonen. Un ekj räd to miene Elren von, okay, miene Elren, dee säden, wie woaren utfinjen, aus wie kjennen, aus wie kjennen ons en Kanada tus moaken, ooda wie kjennen doa soo han trakjen un dan kjennen doa soo een Läwen moaken. Okay, Gott must doa uk ieescht mol gaunz rein moaken un soo, wie kjeemen no Kanada met daut Ziel, daut onse wullen bloos, wie, ieeschtens, wie fruagen dan, okay, sagen ons aula nu, aus wie wudden Papieren kjrieen, wie wudden hia aunkomen. Un see säden, okay, en een Joa, dan säd Marvin Dueck, dan woa wie onse kjrieen. Okay, wie packen opp un wie trocken hia soo han un miene Elren veleeten sikj doaropp. Nu een Joa, un see ons kjeene Papieren jeef, wudden see trigj en äa Hus un wudden wieda läwen. Un ekj docht, mie wia daut schwoa. Aus ekj doa soo docht, jo, dan woaren wie trigj un ekj wull nich mol aun daut denkjen. Auleen wan wie wudden no Kanada komen, ekj leet mienen Boyfriend dan doa soo fa 6 Moonat. Un dan no 4 Moonat haud wie een Citizen, haud ekj dän en Mailbox. Un ekj wull nich vejäten, waut daut fa eene groote Freid wia. Daut wia nich een Joa, daut wia 4 Moonat. Nich gaunz 4 Moonat haud ekj dee. Un miene Elren, dee muak, Gott muak miene Elren uk reed. Un wie sent hia un soo, un dee feelen sikj hia tus un dee wellen noch nich mea trigj. Un ekj frei mie doafäa. Un äwa dän Boajch, waut ekj ver mie haud, Gott wia uk jrata un wie sent froo un wie haben Wiedakomen, wie haben to läwen, wie haben Oabeit un aules. Un ekj frei mie. Un ekj sie Gott dankboa. Un wan wie oppstonen, wan wie noch eemol daut Leet sinjen, Jrata aus aul miene Trubbels. Wan wie daut kjraftich metsinjen. Jrata aus aul miene Trubbels, jrata aus aul miene Angst, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Froagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Sorjen, jrata aus aul miene Noot, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Ploagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul mien Rikjdom, jrata aus aul miene Fiend, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul de Deew sent, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Sorjen, jrata aus aul miene Noot, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Jrata aus aul miene Ploagen, jrata aus irjentwaut es, Gott es jrata aus aul de Boaj, waut ekj kaun seenen un nich kaun seenen. Gott es soo groot un dee haft sowieso aule Macht, soo wan wie bloos aules hanjäwen no am. Gaunz fa Jesus doo ekj läwen, gaunz no am jäw ekj mie. Wie haben noch daut latste Leet sinjen, Not es riefa. Doo ekj gonen, ekj brinj Sinden, waut mie bedrekjt. Komm un heil mie, komm, vejeff mie, Har, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Groota Leew un Heilaunt, Rand met Frieheit, soo wiet ekj doo gonen, Not es riefa, Har, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Komm nu met ons, Not es riefa, komm, finj Läwen en Jesus. Hee deit roopen, hee deit luren, Jesus well die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Har, ekj doo die hia bejäajnen. Sat junt dol. Man, daut hieet sikj soo schmock, nich? Ekj weet nich, jie deeden veleicht metsinjen, oba ekj deed von Stoot hia bloos methorchen. Un daut hieet sikj mie soo schmock, daut jie aula, daut aula ons hia bennen, wie sinjen toop, un daut, ekj denkj bloos soo, woo wudd et nich hieren, wan wie aula em Himmel sent, nich? Un wie toop kjennen sinjen fa Har Jesus, fa sienen Thron un fa Eewichkjeit soo priesen. Un soo, anyway, ekj docht, daut hieet sikj bloos soo scheen, daut jeit soo scheen toop sinjen un fa Gott sinjen. Soo, jo, ekj well bloos, Mary säd, un aulsoo see räd, see säd, see läst en 1. Petrus 5, Varsch 7. Un ekj well daut bloos hia noch eemol läsen, daut sajcht: "Schmiet aule june Sorjen opp am, hee sorcht fa junt." Un ekj well dän Varsch bloos junt jäwen, soo aus jie nu, wan jie no Hus foaren, wan wie daut aunnämen. Jesus sorcht fa ons. Un hee haft soo väl Leew fa ons. Un hee jeit met ons. Un mien Hopninj es daut jie sent vondoag mootich jeworden derch dit. Un mien Hopninj es daut dit woat nich bloos hia bliewen, oba daut jie kjennen dit metbrinjen, met no Hus brinjen, no june Famieljes, june Frind, june Nobasch. Un doa sent soo väl Menschen rom ons hia en Leamington un en Ontario, waut nu eene schwoare Tiet haben. Un soo väl waut Jesus nich kjanen. Un soo, wan jie daut Hopninj haben un jie daut Fräd haben, doot daut wiedabrinjen. Un wan jie Moot haben von dise Owent, doot daut wiedabrinjen. Un ekj weet, Gott well soo väl schaufen en dise Menschen hia en Ontario. Soo, soo aus Mary säd, see deed jiede Wäakj een korte Aundacht brinjen fa Frues. Daut heet Läwendje Freid. See haft daut nu fa about een Joa jedonen. Un fa dee, waut daut han jehorcht, ekj weet, daut haft een sea groote Säajen jewast. Soo, wan jie wellen een Poat von daut sennen, doa sent een poa Städen, wua jie daut kjennen horchen. De ieeschte Städ es derch een WhatsApp-Grupp. Soo, wan jie WhatsApp han, de Grupp heet Läwendje Freid. Un wan jie daut wellen han opp jun Phone, jie kjennen daut wellich. Daut bloos, wan jie rutgonen, doa wua jie jun Nomen jäwen deeden, doa, wan jie nenkjeemen bie de Deschen, doa es Agatha un Annie sent doa. Doa deed daut bloos sennen un see kjennen jun Phone-Numma opp daut Grupp nämen. Wan jie doa aul bennen sent, daut es goot. Kjeena woat junt doa rutnämen, jie sent goot. Un soo dan woat, un Mary woat nu dise fresche Series aunfangen. Ekj jleew, daut woat een sea groota Säajen sennen fa aule. Soo, daut näakjste Dinkj es, wan jie daut nich en de Grupp wellen bennen sennen, daut Läwendje Freid Videos sent uk opp YouTube. Un dee sent uk opp Deer Run Plautdietsch, opp Facebook un uk, daut es uk een WhatsApp-Grupp fa daut. Wan jie mau Froagen han, doot dee bloos froagen, de Frues waut doa buten sent. Un jie kjennen uk irjent Tiet, wan jie Jebäda fälen, jie kjennen, irjenteena von ons kaun Phone, WhatsApp-Message schekjen. Mien Phone-Numma es opp de Flyer, wan jie mie deeden Phone, jun Nomen jäwen fa dit Event. Un jie opp irjent Jebäda fälen ooda irjent waut, jie kjennen daut irjent Tiet doonen. Un wie Frues waut dit han jeplont, wie wudden irjent Tiet Tiet nämen fa Jebäd fa junt. Un ons freit daut soo sea, daut jie sent jekomen. Wie han aul lang jelieet fa disen Dach. Soo, ekj jleew, daut es dan aules fa vondoag. Ekj woa dan schluten en Jebäd. Un dan woa ekj sajen, woo wie hia, woo wie woaren rutgonen. Soo, lot ons bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa waut du hast jedonen vondoag Owent. Ekj dank die fa jieda von dise Frues waut hia bennen sent, daut dee sent jekomen un some sent von wiet jekomen, wiet jefoaren un some sent hia gaunz dicht bie. Oba du hast jeplont, Goodet to doonen en äare Hoaten un dee Moot to jäwen. Soo ekj bäd, daut du wurscht met dee metgonen vondoag. Daut dee Moot waut dee nu han, daut daut woat wieda spreeden en de Famieljes un no de Nobasch un Frind un daut daut woat wieda oabeiden. Un ekj dank die fa dien Wuat, daut doa Woarheit es en dien Wuat un daut wie kjennen weeten, daut du best ons goot. Ekj dank die fa daut. Un ekj bäd uk fa dee waut, fa aule ons waut no Hus foaren, un besonda fa dee waut woaren wiet foaren. Ekj bäd, daut du wurscht dee safe hoolen, waut es, dee foaren doonen un safely bat Hus brinjen. Un dankscheen fa dit Owent. Un ekj bäd, daut du wurscht met ons sennen. En Jesus sien Nomen. Amen.